Aƒe, tosukpo, afia woɖana akpetesi le. Ke ne ekpɔa aƒe sia aƒe me kloea, galɔnwo li alo ahaɖaɖa ele edzi yim. Ta. Mi mi kɔe da ɖe aŋetoewo me. Mi zina ɖe aŋetoewo me. Ok. Ne mi zi ne wofie vɔa, yi ke mi mi doa dzoa. Ele dzoa dodo me dzi hã la, makpɔe be e ga. Ne woku vɔa, e mi mi kɔe na va trɔ ɖe edzoa dzi le ga le le ga le. Ok. Ne mi wɔe vɔa, mi tui na nu, mi tu na nu nu. Ne mi tu nu nu vɔa, mi do edzo le egɔme. Abe gaƒoƒo ɖeka megbea, efiena yi ke tona pipe me. E e eke nana be woɖena dzo edzoxɔxɔ dzi kpɔtɔna. Ehɛn ye yi ganye. Ekpɔɖeŋu ma, ahaɖaɖa gomea, aƒe be ele nyanya nɔ be gakpoe zã mi le kɔ le eyi ke nye pipe mi zãna. Gakpo gomea ekpɔna ɖi zi geɖe. Eya ta ne mi dze egɔme na ma, etutuna gakpoa me yi ke wòtɔe na abe etsi ene. Edoa go gbã. Ne edo go vɔa, eyi ke nye ga ethanol yi ke menye menyo na amegbetɔ na nu o yi ke ekplɔe na ɖa. Ne wokplɔe ɖa mi ɖena yi ke mi kɔ tsakana aha ŋutɔ. Mi ɖena le axa dzi. Ke mi wɔe vɔa ke aha ŋutɔ kplɔe ɖa. Aha ŋutɔ ne edze egɔme alo ate ŋu ata kɔ nu ame eve ke ahaɖaɖa nu o. Alo ata kɔ nu ame eve kple afa ke nu o. Edze be nàgagbugbɔ agadze eɖaɖa gɔme. Le kpɔɖeŋu me abe eŋutɔ yi ke me be me míɖu menyo na amegbetɔ yi ke gblẽna nu le amegbetɔ ŋutia, míƒoƒoe na. Ne eɖa hã vɔ esi eɖɔ goa, míkɔe tsakae nɛ eye ke mí mígagbugbɔ gaɖee na. Ne woɖee na ma vɔa, eva zu spirit. Spirit yi ke nye dzoʋe míyɔna. Dzoʋe nɔ atɛnsoa, ne aha mesẽ oa, mízãna ɖe kɔ tɔena. Ee, makɔ be akpa gãtɔ wozãna kɔ dzi yi ke kɔ tutuna abi kple tɔmɔ. Ye akpa gãtɔ mízãe gakɔ le sanitizer wɔm. Ta spirit emo nu ne alo? Eh, spirit emo nu ne. Enu sẽ. Menyo na ame na. Ta fi be ge wowɔna kpetesi le koe nye ye. Eya. Okay. Le saptɔ ŋu ma, wòasɔ be ge wòdze gɔme tsi. Hafi geɖewo sɔ kaka miawo va le srɔ̃ le dze va ke ena be va kaka saptɔ ŋu tɔ. Enu gblɔ aha ɖaɖa ye kɔa ge wòdze gɔme tsi. Okay. Wodze ko nɔ ko la la Dama ta aƒe ɖe sia ɖe me ke ne to ko akpɔ galɔn kple ahaɖaƒe sɔŋ. Okay. Be enye ne dzoxɔxɔ sa ewɔna dɔ kaba. Ne tsi dzadza ma edzina hafi wòte wɔna wɔna yi ke katã adoa. Okay. Ah, morning. Okay. kɔ kunɔ tso tɔkɔ va, mi zãna trɔk míate kɔ va gasia gɔme. Ne mi tsi vɔa, kafi mi te viena yi ke kafi wɔna ŋuti dɔ. Gatewo ke mi zãna kɔ tuna koklo ŋu. Okay. Kokoŋsia ŋuti le ghetto. Wole tu kokoŋsia le ghetto le ghetto. Azã akpɔ be sukli ƒe nu ye gbɔsɔsɔ ye le eme ta ena be anyiwo hã wote vana gate tuƒe zi geɖe. Azã ne mi atsa mi zãna wokɔ ɖana nu le míaƒe aƒewo me. Okay. Azɔ hã aliwo ƒoƒu kɔmɔa, amewo tsona tema yi ke wova xɔna wokɔ dzina wova kɔ yina elã me. Aƒuta lã me. Mɔli ne. Okay. Ete dzena be ame ɖewo te dena gla. Ɖeko wotsona asie ko adzrana amewo ʋu yi ke ne wo ŋutɔ wodzi be yeawɔ wowɔe na nɔnɔ. Ye fifia be sisia, fifia wole ame wole dzra 60 cedi. Ŋgoa. Ekpɔ me ne da gla yi ke wo ŋutɔ medzi be yeaɖa hã o. Afia le adzidze nua me ale ko amewo ʋua va. Kple ame kewo. Eta ne ɖuɖu kɔ nu ʋua na kɔ be ekewo be dɔ yi ke mi wɔna. Kpɔ ame ke le. Ne mi kpɔ trɔki yɔ kɔa eta ko mi mi na kɔ va. Ame eve le ŋuti. Okay. Because na eɖewo dzidzia na kpɔ be ame ame etɔ̃ ziena. Eta wonye be fifie me alo atsaga akpɔ dɔ bubu aɖe anɔ ma. Ena be ne yi aƒe sia aƒe ma, wo wo wokpa le ge va le wɔ le aƒe sia aƒe me nenema. Okay. Ne nene menɔ atsa va yi le atɔ ƒe nye edumevi ɖe sia ɖe vana yi ke woɖana ha. Okay. Ta fufu nɔ ke woɖuna yi ke. Fufu ŋutɔ. Okay. Azɔ ƒe suku ƒe gbɔsɔsɔ ele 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 sue awu yi ke mi kɔ ɖana ha. Okay.